Vamos a recibir nuestro tercer artista de la noche. Quiero que reciban con un fuerte aplauso a la cara amable del humor en Barranquilla y la costa atlántica. El más seductor de todos, el soltero más codiciado de toda Colombia. Aquí está, Lucho Torres. Oye, contento de estar nuevamente en el país. Para mí, bueno, estaba en Paraguayó con el hueputo del público. Para mí es un enorme placer y el solo hecho que estemos aquí reunidos quiere decir que somos victoriosos de una pandemia. Y una pandemia hijueputa, una pandemia brava. Agradecerle a todos los que están aquí y a todos los que tuvieron que ver con el patrocinio. Brenda de la verga, ese hijueputa. Está más buena que una quincena de Chara. La verga, gracias Brenda por la confianza. Usted sabe que en pandemia nosotros buscamos más de Dios. Yo pasé la pandemia en este condominio que está sin comparar a la verga del río. Súper negro y hueputa. En horas pico, tú sales del trabajo a las 6 y llegas a las 11 a la casa. A bañarte, desayunar y arrancar para llegar temprano otra vez. Tú sabes que Alameda, ¿quién vive en Alameda aquí? Todos los condominios tienen nombre de ave, ¿no? Tienen Hugo, Tucán, Azulejo, Perdí. Ahora hicieron uno allá atrás, puro negro, se llama Golero. Alameda Golero, puro negro se llama. Ellos lo encerraron un 20 de marzo del 2020. Hola, yo estaba así, ¿ves? En Alondra. Culo el turbo. El vecino puso el turbo. Primer domingo puso. Pero que más timbal. Sí, pero que más timbal. Si eso es lo que quiero. Me mostraba una cerveza. ¡Calú! Y digo, el taquero. Ven la pandemia. El segundo domingo. Ana Caona. India de saca un ¡Calú! Y el tercer domingo. Ahí sí nací para allá. Voy a morir, ¡chao, Lu! El cuarto domingo trajo un turbo más grande de verga y puso: levanto mis manos aunque no tenga fuerza. Está positivo, perro, y me puso. No, Lucho, sí, manilla. Y como te diste cuenta que estaba positivo, me dice Lucho, porque se me fue el olfato. Y la hijueputa, la mujer mía se echaba a reír, se echaba los peos y yo me los tragaba. Y dije, chico, ¿cómo así? ¿Cómo te diste cuenta que se echaba ya los peos si tú no tenías olfato? Dice, porque se me empañaban las gafas. Y salieron las mujeres tóxicas. Mira, un vecino ahí. La mujer le dijo, no salgas, hijueputa, estás positivo. Se te fue el gusto, esa vaina es que tienes COVID, no salgas, vas a matar un viejo. Tú eres un asesino en potencia, hijueputa, irresponsable. Ellos un año le escondió la sala del hueputa. El man nunca tuvo COVID, la carrera le cocinaba simple. El hueputa. El man después de un año se hizo los exámenes y el médico le dijo, bacano, nunca me ha dado COVID. ¿Cómo así? Un año lo tuvo presa el hueputa. Esa vieja la verga. Una vez me la cogió discutiendo con el marido, discutiendo con ella. Sí, te jodete. ¿Y tú qué? Que traes la verga para joderte. Lo mismo montar tú, pues puta. Sí, cuando estaba tu novio lo mismo montar. Y tú llevabas media hora hablando y discutiendo. El man se quedó citado. Se jodió la conversación, pues el man se quedó citado. La cara de verga le hizo una recarga para seguir peleando. Ella le hizo una recarga al man. Ey, pues puta. Ahora, verga. Hey, papi, humorista que se respete tiene que ser chismoso, porque si no, ¿cómo se entera? El comportamiento de todo el mundo, nosotros somos unos chismosos y nos pagan por chismosear. Hey, había dos manes, 78 y uno 82, los abrazados. Y uno le decía al otro, Federico, me abro para la casa. Otro le dije, no dijiste que íbamos a amanecer, sopla verga. Si vale verga,
sol. No, te ofrezco disculpas. Pero entiéndeme, yo soy un man que a mi edad, el polvo con la bohemia lo programo un enano. Suelo vitaminado, el magnesio, vitaminas C, como bien, masaje, no joda. Y el día que se me para la bondad, ese día aprovecho y voy y culeo enseguida. Y me acabo de agarrar la bondad y la tengo parada, voy a culiar. Y dice el otro, me vas a tener que llevar porque la que tenía que agarrar la mía. Iba a culiar con pilla prestada, güey, puta. Un enano cogió un tren. El enano cogió el tren y dijo, me avisa cuando pasemos por San Marcos que tengo una final de softball. Y el man le dijo, el que recuerde que le dijo, pero este tren no pasa por San Marcos. Y el enanito dijo, ¿cómo? No me lo sé, hijo de puta, si yo tengo una final, me voy a ir cambiando en el tren porque la estación queda al frente de la cancha de softball y no me da tiempo, me voy a cambiando aquí. No paramos en San Marcos. ¿Y cómo así? ¿Revisa el tiquete? ¿La cagaste? El enanito revisó. No joda, que cagadita, como el chichi. Joda, culé cagadita y puta. Joda, primo, déjame hablar con el maquinista, yo hablo, yo lo convenzo que para, ¿no? Se me para y lo echa. La empresa lo echa, yo lo convenzo ahí, ¿vale? O sea que el maquinista maneja el tren de pie. Van a abrir. María Purísima. Pensaba que lo estaban asustando porque era bien, no veía una montada. Reprendo cualquier espíritu de fantasma. ¡Mierda! Pero primo, qué pena. Primo, para que me... No, yo no puedo parar esa mano. No, primo, colabórame. ¿En qué me puede colaborar? Yo lo que te puedo colaborar es que yo el tren lo bajo, la velocidad la bajo lo más que pueda. Te cojo por el cuello, te levanto y tú empiezas a correr. ¿Cómo está la velocidad? Soy champion robador de base. Me he robado el hop 6 veces. Te cojo, te levanto, tú empiezas a correr en el aire, te saco por la ventanilla, te bajo, y tú empiezas a pelear con la inercia. Ese es tu problema. Pendiente para allá. En una hora pasamos por San Marcos, te jalo. Ella a la hora, ¡San Marcos! El enano, ¡Raki! Frena el man en el tren un poco, lo coge por el cuello y el enano lo baja, y lo suelta y empieza el enano a pelear con la inercia. Pero el hijo de puta se niveló. Bueno, ahí llegó mi responsabilidad. A los 5 minutos está el tren andando, le tocaron la cabina otra vez más. Me vio el enano. El chico que hace que está montado y se fue borracho, pensaba que me había caído y me volvió a montar. Hay gente que cree que te ayuda. Oye, tú sabes, José Osorio, ¿dónde está? Oye, alza esa baja. Hey, tú sabes que no hay una vaina más fastidiosa que un corroncho que se quiera hacer serio. Hey, Neido, eso va, ya de hablar tanta montada. Hey, Neido, el humorista, ese man era Racataca. Yo estaba mandando gallo a Racataca, y él decía, pues puta, tú vuelves mierda a Racataca. Porque yo dije un día que en Racataca se había muerto un payaso de tristeza. Pero pues puta. Y en Aracataca chiquito, y yo dije, no, donde ya llevaron un circo, Aracataca llevaron un circo, el circo abrió la carpa y Aracataca quedó dentro de la carpa. Disfrútese lo que estoy diciendo y después vamos con otro. Hey, y entonces Neido estaba recién empacado a Aracataca. Y yo le dije, oye, anda al country. Tú cuando llegas al country, lo primero que chocas es con el nombre del club. Bueno, estamos aquí en el Country Club. Una vieja dijo, perdón, Country Club. Mi mamá decía, no hay que ser bueno, hay que parecerlo también.
así sea muy injusto, pero con seguridad. Y Neido vio que una vieja dijo allá en el monte, un té. Y él dijo, ¿qué se le ofrece el Señor? Y Neido dijo, un té. Le han traído el pocillo con agua caliente, la bolsita con la pitica, y el corrocho de Neido cogió la bolsita así de... Ay, ya vamos a montar. Duró una semana estornudando. ¡Ah, sí! Con dos anillos, con los huevos en la nariz. ¡Ah, sí! Y el hijo puta dijo que dígale al man del maní que cambie el proveedor. Ese maní está viejo y duro. Para Dios, Señor, son unos pistachos. Se estaban tomando los pistachos con ticácaros. Y que le bajen el fogón porque se le está quemando la cariballón. Eran unos quipes. ¿Tú sabes cuando llegó el Starbucks? En Barranquilla, la corronchera en pleno. Los barranquilleros pasamos de ser adicto al tinto a ser adicto al café. O sea, ya el tinto perdió el nombre. 79,51 vez. Llegamos con Neido. Esa corronchera de las pilas, marica. Y Neido venía a tomar tinto. 500 los vasitos pequeñitos, 700 el más grande, no se más. Neido digo, pero como esto es Starbucks, aquí debe estar como en 2.500. Y buscando monedas. La vieja le digo, la cuenta, 14,900. Se le enredó un cargado aquí. Se le salió un Ame Rodríguez. 14,900. Mira, Neido no bajaba la cabeza para que no se le bajaran las lágrimas. Que va a ir el puta. Y él había dicho un tinto. La vieja le dijo, será un café. La misma montaña. La vieja le dijo, Señor, su pedido. Cuidado que está bastante caliente, está prácticamente hirviendo. Y yo digo, esa es la idea, quemarme para no venir más a esta montaña. La vieja le digo, el Señor va a querer azúcar. Le digo, 2 libras para recuperar la plata. Y digo, 2 libras de azúcar. Así había dos. Traigo esta colación porque había dos corronchas. Pues puta, vivían tan lejos que ni los testigos de Jehová le iban a visitar. Y donde no llegan los testigos de Jehová, es saber que hay lejos. Oye, hace 6 años me han tocado la puerta del apartamento a mí un domingo a las 6 de la mañana. Yo tenía un guayabo. Usted no tenía ese guayabo y hueputa. Usted no da para tomar sopa porque la cuchara llega vacía a la boca. El pulso nada más te sirve para salar carne y para jugar siglos. Y usted tiene los nervios vueltos verga porque tú estás en la puerta de la casa, el bus pita en la esquina. ¡Ay, hueputa! Yo con ese guayabo y me han tocado la puerta. Yo dije, caramba, a esta hora es Villacampestre que puede ser. El único Villa que tiene plata de Villacampestre, de resto lo que es Villa es una llevadera. Villa Catanga, Villa Mojón, Villa no sé qué, Villa. Se equivocaron con Villacampestre. Villa Santo, también, tampoco equivocado. Marica, y yo le abro la puerta a los testigos de Jehová. ¿Quiénes son los testigos de Jehová? Yo le abrí, entraron los dos manes con la Biblia aquí. Y se miraban. Yo, dígame. La verdad es que nunca nos habían abierto una puerta, no estábamos preparados. Nosotros regresamos el otro domingo. Y eso que los testigos de Jehová, ellos entrenan. Los testigos de Jehová se preparan como todo deportista. Usted quiere ver a los testigos de Jehová entrenando, vaya a Home Center, a la sesión de fuerza. Ellos están ahí. Y esta corroncha metiendo la mano. No joda, niña, me invitaron a un quinceañero por allá arriba por el norte. El quinceañero era con la gaviota.
nunca. Es más fácil ponerle el pantaloncillo un pulpo que yo vaya a esa. Yo acompáñame a comprar mi huevuta brasier porque me compré un vestido que tuve. El vestido que me compré te quedas con la jeta abierta. ¿Cuánto te costó? Esa corroncha parecía una vejiga apretada por abajo. 9.000 pesos en Tierra Santa del pueblo. Hey, un vestido de 9.000 pesos trae más fresco que un disfraz gorila. Y tiene que comprarlo por el tobillo porque apenas lo lave se le vuelve minifalda. Hey, ese vestido cuando las mujeres se lo quitan en la noche le da un dolor en la cadera. Te dirá, ¿por qué? Porque está usted perfecto que el pie y la costura arranca aquí, pero no le van aquí. Se le va para allá en forma de espiral. Ella, para no pasar pena, camina así. Para cuadrar y pues puta costura. Vamos para Metrocentro, que esta semana yo vi un brasier que me llamó la atención. Ustedes saben que a los pobres nos jodieron, nos quitaron el falabella de nosotros, que era el día, acabaron con el día. No encontraron brasier y la corroncha. Que yo no encuentro el brasier, pues puta, tú a mí me conoces. A mí cuando algo me gusta lo compro porque lo compro, cuesta, no lo que me cuesta. Yo en ese aspecto no me miro. Yo por un brasier fino, te lo juro por las cenizas de mi madre. La otra vez, pues puta, si tu mamá no se ha muerto, pero ella vende frito y ahí quedan las cenizas. Yo por un brasier fino soy capaz de dar hasta 3.000 pesos. Mira cómo se ríen las mujeres aquí porque un brasier de 3.000 pesos trae más varilla que un paraguas. Esos eran los brasieres que usaba mi mamá. Le apuñaleaban la teta a mi marido. Se le traba una varilla aquí. Mi mamá se lo quitaba en la noche y duraba media hora dando su uña a la teta. Yo le decía, ya sacate la guacharaca. A mi mamá le salió un callo aquí atrás de la teta. Parecía que tuviera 2 pezones. Ella negra con 2 pezones. Mi hermano Víctor, el menor, salió flaco y chiquitico porque mi hermano se pegó con el callo. Mi hermano queda. Y venía esa corroncha, vamos a buscar, se montaron en un huevo de granabato. Esa corroncha nunca habían pasado de la Murillo con 19. Los chicharrones del team, hasta ahí era el norte de ellos. Esa hijo de puta no conocía ni el Sofía Camargo ni el María Copán. Se quedaron dormidos en ventanilla. Yo no sé por qué a los malucos nos encanta una hijo de puta ventanilla. Una tenía el pelo como quiera levantar patas, que es hijo de puta perro. La otra tenía un moño que parecía vaso de licuadora, grueso y terminaba delgadito, amarrado con una media velada. Media velada de pobre que se jodiera. Déjala, esa sirve para el moño de la niña. O para avanzar yo a la bandera que estaba brincando, ¿no? Se han despertado en la 98 con 53 Buenavista. Esa corroncha más perdida que la mamá del chavo. No, ¿cómo hacemos para regresar a Barranquilla? Yo está cagando la foto. Y la otra en la puerta del Buenavista temblaba. Y por acá hace frío. Cada vez que salía a la puerta del Buenavista le pegaba aire acondicionado. Alguien salía le pegaba aire, alguien entraba le pegaba aire. Hace frío. Esto como que es piojo, o un ciaturito. Vamos para el frente. Al frente está el Hotel Dan Carton, que es el único hotel que ya lo inauguraron, se llenó de recicladores, carretilleros, carremulas, porque ellos leían Dan Carton y bueno, Dan Carton. Y venían saliendo la peladita con el iPhone 16. Ey, rico con pobre no va. Y esa corroncha le llevaron la peladita, la volvieron mierda en 30 segundos. No hay límite cuando una mujer critica a otra. Una le decía a la otra, para joder, la flaca oyente mierda, que se la pica, parece un franco menticol, pura costilla. Y la otra remataba, mira el bobo caído, parece mochila con un solo hoyo de hueputa. Y la rodilla como cabeza de gato. Mira el olor del pie, parece tamadito verde.
el hueputa pelo como coco pelado con piedra. Mira la hueputa ojera, parece yo para bañar caballo. Mira la nariz cuyúa, parece una tarea buena. ¿Se acuerdan que los profesores la tarea buena? Una tarea buena, tiene la nariz como una tarea buena. Esa peladita pasó y le paró bola y la corroncha. Ella no es más que nosotros. Ese hueputa puede estar de leer la puta gana, pero ella no nos va a menoscabar. Vamos a meter los monos de que somos de plata y que estamos entulados, que somos familias adineradas, que somos los DAE, que somos los Char, que somos los Torres, digo los Torres, tranquilo empresarial. Ya sabes, te vas a cagar, te vas a cagar. No me le cagué a la Jibolío que te tocó el escorcho en el revólver. Pasó la peladita, la corroncha le dijo a la otra, gritaba para coger la placa. ¿Cómo te parece, Yurney? Ayer mi papá estrelló el carro. Y dice la otra, me imagino ese reguero de peso tan hijueputa. Y un aplauso para la gente madura, para DJ Pacho. Pacho, un abrazo. Oye, quiero que aplaudamos a las mujeres, que son la razón de ser. Oye, ¿cómo se llama? Oye, pollo, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama tú? Dice, toda la mira. Ay, mira también, Mona, aquí, esto parece Cartagena, 11 de noviembre, centro de convenciones, reina por todos lados. Vamos a aplaudir a las mujeres, pero de verdad, de verdad. Mira, nosotros los hombres somos habladores de mierda. No alcanzamos a dimensionar la capacidad intelectual de una mujer. La mujer te hace creer que te cree, pero ya no te cree. Ya están acumulando pruebas. Cuando la mujer te abre el folder, declárese culpable que con eso tiene rebaja de pena. Son la verga. Y un hombre se queja. Yo tengo amigos que se quejan de la mujer porque quieren pedir lo que ellos no pueden dar. O a la mujer mía si está gorda y él tiene la barriga como elefante robando poco. O me tomó la más gorda, la más maluca. Mientras él se queja de la gorda, el vecino se quiere culiar esa gorda. El vecino dice, ¿cómo está de buena la vecina y puta para ponerla en posición metiendo clave en el cajero? Y el hombre cree que en un polvo él es el que gana y él es el que vuelve mierda a la mujer. Se puede estrellar el hombre que piensa así. Hey, yo tengo amigos que se creen carpinteros. Lucho, a esa vieja la voy a clavar. ¿Y tú qué eres, varita? Otros se creen pirómanos. Lucho, a esa vieja la voy a incendiar. Otros se creen paramédicos de la Puerto Azul. Lucho, a esa vieja la voy a entubar. La realidad es que el hombre que deje que la mujer se le monte en un polvo, el hombre perdió. Y le voy a decir por qué. Porque es que el hombre, la mujer se monta y prende esa hijueputa licuadora. Un hombre que hace, jalar sábana y a decir, aguanta, espérate. Tiene más freno en una canoa que una mujer. Yo creo que ella voltea y dice, ¡está cogido, hijueputa! Ellas son constantes, ya no paran. Usted voltea los ojos, parece brujo invocando espíritu. Los dedos cabezones del pie se te quieren bajar a la cama. Y usted con el culo se traga media sábana. Compre la sábana mostaza o marrón para que no pase pena. Cuando usted compre la sábana blanca, ahí deja el rayón del foco, ¿verdad? Y las mujeres no necesitan mucho esfuerzo para acabar un hombre. La mujer para acabar el hombre hace como hacen los gatos, que los gatos juegan con el ratón y se lo comen cuando le da la puta gana a ellos. Bueno, los gatos de antes, porque los gatos hoy en día valen verga. Oye, yo soy a mí me gustan son los perros, el perro grande, porque el hombre debe tener un perro grande. Un hombre con un yorkie se ve bien marica. Y miren lo marica que se ve cuando sale un hijueputa perro grande. Tú tienes un yorkie y te sale un hijueputa rottweiler de aquella alberta, tú empiezas a
Tu vida va a cambiar porque las gatas, Lucho, tienen su propia personalidad, son independientes y los gatos son los verdaderos amigos del hombre, porque el perro no es amigo del hombre, porque el perro le dice a la policía dónde está el perito. Los gatos no. Esa gata, mira Lucho, le vas a comprar, ella come concentrado, muisca o cachao, le compra la vitamina, la vacuna, le vas a comprar, Lucho, también el arenero, le compra las arenas, se las vas a cambiar cada 8 días. Lucho, yo tengo un amigo que te vende el aparato para que ellos se arranquen las uñas. Yo le digo a él para que te lo deje en 600. Este hijo de puta gata no ha entrado al apartamento y ya lleva 1 millón la pared. Esa gata comía, cagaba, dormía y meaba, comía, cagaba, dormía y meaba, comía. No hacía una verga. Yo decía, ¿cuándo le voy a sacar la plata a este hijo de puta? Un día se metió un ratón, yo dije, ¡epa! La cogí así, cuando el ratón corrió, le tiré la gata. La gata hizo así, le ha dado vaca a la hijo de puta gata esa. Yo le daba con un zapato al ratón y ella se... Por eso yo digo que los gatos hoy en día valen verga. Así hace la mujer con uno. La mujer con uno lo acaba. Ella para acabar uno lo que hace es que la licuadora la pone en modo licuar coco. Aceleran ese hijo de puta. Recoja su gallo muerto. A usted le queda la pincha como ratoncito falta de veneno. ¿Tú has visto este ratón que no se va pero tampoco se muere? Es un veneno malo. Que da un pesar meterle una patada a un ratón. Uno va así. Cuando uno hombre ve un ratón en la casa, uno quiere que ese hijo de puta se vaya con una cebolla. Porque uno está cagado. Vaya, allá va, escucha, puta, vaya, pero si el ratón se te para así. Te queda la pincha para un lado, parece la aguja de las 3 menos 4 grados. Y mientras usted queda con la presión arterial 240, 160, el infarto está con el gancho en que te jala. A usted le queda la cara así como el que va a chiflar lejos. Mientras usted está vuelto verga, las mujeres se retocan en el baño. Y regresan así, ¿ves? Papi, estuviste chévere. Y uno por dentro, me van a volver a culiar. ¿A dónde está el que iba a entubar, que iba a encajar una verga? Y las mujeres siguen, porque las mujeres quedan con una energía aguantada, ellas por puta vaina, ellas que ponen la tequilla por aquí, te ponen por acá, te ponen por acá, y yo, espérate, que hace calor, espérate. Espérate, mía, que no siento el aire, espérate. Pon el 16, está en 14, pues puta. Pero ¿por qué? Échate para allá, ella sigue, ellas son necias, con esas uñas acrílicas, con las uñas acrílicas y la puta esa te ponen lo que es la costura de la llaga, con las uñas acrílicas te ponen todo desde el botón del ojo para acá la llaga. La vieja le zampó la lengua de la oreja. El man se sacudió. ¡Ay! Y el mami todavía tiene corriente. Amigo, ¿para qué corriente si el poste se cayó? Así que vamos a dar un aplauso a las mujeres. Oye, me van a dejar tomar una foto para montar en las redes sociales. A ustedes, Lucho Torres, humor. Oye, o vamos a hacer pasita. Aquí tiene el celular y todo. Saca el celular. Venga, DJ Pancho, saca el celular que vamos a hacer pasita del celular. ¿A qué? No, sin marihuana. Vamos a sacar el celular para que lo estamos allá. Ella aquí. Joder, nada más hay 6 celulares. Ahora sí. Vamos, DJ Pancho, vamos a decirle. Para aquí, para allá. Para aquí,
para allá y voy a cerrar. ¿Cómo la estamos pasando? Dice, mono, para aquí, para allá, para aquí, para allá, para aquí, para allá. ¿Cómo la estamos pasando? ¿Cómo la estamos pasando? Oye, ¿cómo se vacina aquí en Madura? Gracias, Brenda, por la oportunidad. Ya pueden bajarse el rango y devolverse los dueños. Había un intercambio de pastores y un pastor colombiano dijo, hoy es un día diferente, varón, porque tú no llegaste solo a este sitio, fue el mismo Dios que te trajo hasta acá, porque ni una hoja se va a mover sin el consentimiento de nuestro Dios Todopoderoso. Y yo te digo a ti que el problema que te agobia ya Dios tiene la solución, solo cree. Levanta la mano porque lo que viene son bendiciones. Y una de las bendiciones de nuestro pastor Luis Guimaraes, quien viene de Sao Paulo, Brasil, con más bendiciones. Tú sabes que esos brasileños todos caminan como futbolistas. Si son zurdos, caminan como perros atropellados por bicicleta. Eu estou muito obrigado de estar falando com você. Hoy un día diferente, si você va diferente para casa, hoy es milagro. Eu siento la presencia de Mateus. Eu preciso dos voluntarios. ¿A dónde montar allá los voluntarios? De la última banca. Un man con dos muletas y la patica como dos malboritos. Y grande, y grande, y grande, y grande. Se mamó media hora de allá hasta la tarima. Llegó más sudado que una punchera de boli. El hermano daba para hablar. Y el pastor le preguntó, ¿José tiene problema? No, tiene huevillo, pastor. No, pastor, si yo sufro. Yo fui deportista de alto rendimiento, medalla olímpica, natación, modalidad clavado. Un día el trampolín se me movió, pastor. Mi cadera alcanzó a rozar la orilla de la piscina, mi vida cambió. Yo he pensado en el suicidio. El pastor, José no suicida nada. Hoy José va a botar muleta, va a caminar. Hoy es milagro. Entra cuartico, espera. El mapa al cuartico, y claro. El segundo voluntario era un llano. Nosotros decimos boquinche, boquineto, pero es una persona con problemas de labio leporino. Y el man, pastor. Si por allá llueve, por acá no hay campa. Yo también sufro, pastor, porque los amigos me hacen bullying. Me hacen bullying porque el colectivo se me pasa y yo no voy para chiflado. El chiflido no me sale. Yo también he pensado en el suicidio. José no suicida nada de. Hoy José va a falar bien. Hoy José va a hablar. Entra cuartico, espera. Se devolvió el gato. Pastor, otra cocina que le no tenía y no es mucha molestia. Yo siempre he querido tomarme un jugo con dos pitillos, no. El jugo no sube. Y los hijueputas me lo dan de guanábana. Guanábana es pulgado a mano, que vale el hijueputa. Con un pitillo de cartón, que esos pitillos valen montar. Los pitillos de cartón no aguantan una Coca-Cola 250. Entra partido, espera. El gato allá. Y empieza el pastor. Yo quiero que todo el mundo agarre de la mano fuerte y va a gritar. ¡Hoy es milagro! 1500 personas. ¡Hoy es milagro! Una vibra y hueputa se empezaron a privar haciendo la hora. Estaba que los contrataba la Coca-Cola. Contrataron a una señora de edad con un menticol en spray. Yo no sé si este verbo existe, pero para destribar gente. Ustedes saben que los pastores tienen unos asistentes que son los que verdaderamente te privan. Son los que te ponen la mano aquí y te representan el nombre. Yo, esto fuera, esta fuera. A este asistente le ha tocado una vieja terca
¿A dónde montar se dejaba privado? Llevaba 2 vueltas. Te reprendo en el nombre de Dios, te reprendo. Te tocó el plan B, te reprendo. La vieja a la cabeza le pegó una banca y empezó a hablar en lengua. Rango, saca tu bazooka, ponte la camisa manga corta, ponte la manga larga, saca tu Coca-Cola, vete para tu casa. Y empieza el pastor. Bota muleta y camina. Y chabrá. Cayeron las muletas y un silencio. Ñato, habla. Dice el ñato, el hijo de puta de la muleta se mierdó. Ya será el otro domingo. Oye, yo quiero saber que mira cómo es el mundo. Nosotros estamos aquí divirtiéndonos y el mundo está, o creo que ya arrancó la tercera guerra mundial. Están los gringos dándose con Irán, con Corea. Metan una oración, seguro que la humanidad necesitamos en estos momentos que el hombre se le ablande el corazón. El ser humano es el único hijueputa ser viviente que el mismo se acaba. Yo no he visto a un tigre inventar una hijueputa escopeta. El hombre inventó el revólver. ¿Sabe cuántos muertos lleva sin ver? Entonces, por favor, vamos a dar un aplauso al mundo para que Dios ablande corazones. Oye, así es que si va a mear, allá. Usted tiene que ser guardián de la vagina. De la vagina. ¿Tú sabes? Oye, me va a parecer que vendió de contado. El que vendió fiado está preocupado. Ey, tú sabes que uno sabe cuando una fiesta es de plata y una fiesta es llevar. Si te invitan por WhatsApp, ahí no hay ni para mandarse tarjeta. La fiesta está llevada y les cae un hijo de puta lluvia de sobre. Ahora hacen fiesta y al día siguiente, ¿cuánto te hiciste? Esta vuelta, para recuperar la plata del sancocho. Le voy a hablar de un matrimonio. El matrimonio era tan pupi que la sola tarjeta de invitación era una laminilla de oro de 14 quilates. Usted empeñaba la tarjeta y le daban 3 millones por la tarjeta. Y lo que hemos empeñado sabemos que dan el 30%, o sea que la tarjeta costaba 90 pesos, 9 baros. Cogieron la catedral, la adecuaron, cogieron la catedral de Barranquilla, en la catedral caben 800 personas, zamparon 1200 con una grada artificial, reforzaron el aire central, 60 millones de pesos solo en pétalos de rosa por donde iban a pasar los novios, 60 barras tirados en el piso. Si usted era invitado del novio, usted simplemente daba la talla y sin Viajerazzi te llevaba la ropa a la casa. Primera vez que venga sin Viajerazzi en una moto de rápido. Si te invitaba el novio, daba la talla y Francesca Miranda te llevara. Era una guerra diseñadora, una salvadoreña, la otra colombiana. Si el dobladillo te quedaba un poquito largo, el dobladillo te lo cogía a Marines Azul. Trajeron un padre, pasaron una carta al Vaticano. Ustedes de casualidad no tendrán un padre que lo vaya a utilizar el domingo, que hable español. El Vaticano mandó un padre para que tirara la misa. La novia llegó al altar con un vestido Alexander McQueen. Ella llegó al altar y a 3 cuadras habían 60 niños cargando la cola del vestido. O sea, ella estaba en la catedral, los peladitos estaban en Parque Central. Los peladitos cuando cambiaba el semáforo levantaban la toalla. Y empieza el padre. Estamos aquí reunidos. Y un conejo. ¿Qué es Felipe Peláez? Estamos aquí reunidos para celebrar el sagrado vínculo del matrimonio. Y yo le digo a esta pareja que el matrimonio no es más que un edificio, el edificio del amor.
donde cada uno de ustedes debe hacer el papel de ingeniero para que le dé base sólida al edificio para que jamás se caiga. El respeto mutuo, la comprensión, pero sobre todo mucha comunicación hacen que el edificio sea sólido. Si alguien se opone a que se celebre este matrimonio, que hable ahora o calle para siempre. El padre dio para siempre y se para un mujerón, 1,90 de estatura, una cuarta de tacón aguja. Esos tacones que la mujer esté una rejilla y quedan frenasta. Las patas de esa mujer parecían manduco de caníbal. Los cigarrones empiezan siempre así. Cada nalga parecía un caldero de arroz de 8 libras. El pelo, qué cabellera finísima, le daba por la mitad de las nalgas. Mira, el pelo era tan fino que el blower en el barrio de La Malvina le costó 600.000 pesos. Que allá vale normalmente 8.000 dólares, allá le cobraron 600. Ey, unas tetas 36D. Manejó la talla porque yo trabajé con Victoria's Secret. Y una niña de 2 meses de la teta. El padre dijo, hable ahora o calle para siempre. Y esa mujer, tac, tac, tac. Todo el que estaba en la catedral volvió. Pusieron el cuello como gallo criado en galón. Ustedes se vieron la película La Era de Hielo, publicada. La novia veía ese mujerón que venía con la playita de 2 meses para el altar donde estaba su prometido y la novia así de malparido, hijo de puta, desgraciado. Mi mamá sí me lo dijo, tengo miedo, mija, porque todo está saliendo perfecto. Algo oculta, hijo de puta ese, dijo mi mamá. Mira, tú me vas a pasar un trauma porque a mí esta cagada no se me va a olvidar jamás. Pero tú te vas a acordar de mí, perro, hijo de puta, y chaprá. Le traiste esa curva y cachetada, hijo de puta. La cachetada buena, hijo de puta, que la cortada se la puso acá adelante. Le ha tirado el maxilar superior y se para la mamá a defender a su hijo, como es normal. La vieja le dijo, oye, ¿por qué le pegas a mi hijo, colla, hijo de puta? Malparida, tú no eres ninguna santa, porque yo vi el video de la despedida soltera que le chupaste a la montada de stripper, malparida. Pues puta, yo porque no quise desarmar esta mierda, me cortaron los pantalones, pues puta, malparida, pues puta, colla, malparida, deja a mi hijo, no le vuelvas a pegar, malparida. Y el papá de la menor le dijo, usted no hable vieja jíbara, pues puta. Porque su casa es una olla de droga y prostitución, porque yo con gafas y gorra me he ido a trabajar su casa, vieja malparida. Y la vieja dijo, ay, mira quién habla, pues puta Dios borrachón, y que hay que estar borracho empieza a corretear marica en las 70 con 50, yo cigarrón, cacorro, pues puta. Y el Dios dijo, yo sí soy cigarrón, y uno de los maricas que me vuelve a venir un suyo menor porque yo me coló su hijo menor. Se arma ese verguero, cachetabaca, que también, la verdad cogió la suegra por aquí, se vino con 10 intenciones, que es un taquero, allá. El padre dijo, ya. Respeten la casa de Dios, pido cordura, por favor. Y le dio a la muchacha con la playita, usted tiene todo alborotado, ¿usted qué tiene que decir? No, que allá atrás no se oye, yo vengo a sentarme a hablar. Y que vieja hijo de puta, desarmó esa monda. Hay gente que no necesita hablar para cagar. Fuerte el aplauso para ustedes. La naranja era un paisa. Aquí hay paisa. Levante la mano, paisa, aquí. Paisa cerramos. Cuando vamos a cerrar, allá, mi puta, se puso la soga de vigado del pastel de la camisa y me puso la soga de vigado. Oye, había un paisa cobrando una plata que la quedaron debiendo. Digo, puta, así conmigo. La única forma que no le caiga engaño es que usted esté soltero. Ey,
a perder la platica así nomás, hijo de puta. Y el barranquillero no joda, callado, pero dando tiempo que la pandemia nos dejó mal parado. Todavía con la hijueputa pandemia. Y el país, entonces qué, mi platica, ya eso va para un año, soy que le compro la tortilla y le celebro el año así, hijueputa de oro. Joda, callado, ¿por qué no nos recibe un camión que tenemos cargado de naranja? El cachaco, un camión cargado de naranja, traiga ese hijueputa que eso se vende rapidito. Hey, cachaco, vamos a ser sinceros, esas naranjas son las naranjas más ácidas del mundo. El único que nos va a comprar un saco es un mecánico y la utiliza para desengrasar los repuestos. Yo se demora un poquitico más, pero igual se vende su hijueputa. El cachaco cogió el camión y llevó un carranchín y le dijo, cachaco, tú necesitas un ayudante como yo. Conozco toda la historia de los pueblos de la costa, yo te sirvo de guía. Yo, monte, si aunque come uno, comen dos, hijueputa, véngase. El carranchín llegó a Santa Marta, ¿sabes qué gritó? ¡Ay, Santa Marta de India! Lo echaron al hijueputa. Mi primera chamba. ¿Cómo va a gritar Santa Marta de India? Yo no está. Y el cachaco bajó los sacos, lleve las bolitas de azúcar forradas en cáscara de naranja, lleve la miel de abeja. Vendió en Santa Marta al día siguiente a las 6 de la mañana para Ribacha, para evitar reclamos. Vitamina C, se toma jugo de esa naranja, le vuelve a arriba en el 2030. O yo para ayudar, si sufre el azúcar ni las pide porque puede entrar en un coma diabético. Montería, Cintereo, San Juan de Cartagena, llegó a Barranquilla, que es la capital mundial del perrateo. Aquí no respetan a nadie. Llegó al Paseo Bolívar, bajó los sacos, llegó con esto y acabó con esto. ¿Quién es? Me dio la hija de Key. Llévese las bolitas de azúcar forradas en cáscara de naranja. Y aparece un cancayo, un barranquillero como el hijo de 12 años. De ahí en San Isidro, puro caminado marihuanero. Así camina Careperro. ¡Ey, cachaco, tiene naranja! El cachaco le dice, ¿y usted qué ve ahí, huevo? Naranja. Deme la dirección de su casa y le partió ese puto camión en la puerta para que coma naranja hasta que le sepa cacho. ¡Ey, cachaco, dale un saco! Pero una naranja la parte por la mitad y me le da una tapa al pelado. El cachaco dijo, este peladito toque ese hueputa, no vende una más. Y usted para que sea complicado, yo lo llevo hasta la casa, haga el jugo allá. No, la cachaco, ya se monta el día, si no me devuelve la plata. El cachaco devuelve. Regresa más un perro donde le corta la pincha. Mire que cortar los nudos, porque el cachaco de esa montaña. Estos costeños y hueputa casi todo lo desarman. Cogió la naranja con rayas así de. Le cogió una de las tapas y se la dio al peladito. Ni las pepas se han saltado. El pelado con esa pepa así de. Ese pelado pegó un brinco. Parecía gusano tirado en fogón. El nudo, aquí ya se ve el ¡hueputa! ¡Que naranja ácida! El dijo, el niño es un poquito delicadito. El delicadito ni que montar, era mudo, cachaco, hueputa. Ellos te van en la verga. El único que vende lotería después de 12 es el nivel. Ella es una de las 12. ¿Cómo salió? ¿Cómo salió? ¿Ah? Bueno, o a Don Montana, a ver que volando un duende este hueputa. Sácame el número que tú creas que va a salir. No, tú lo sacas y con el premio te cobra. Ahí pues puta, no te estoy diciendo que tú estés seguro que va a salir. Agarra 100 millones de ahí y te cobra la vaina. Es la única forma. Bueno, yo puta que esta hora de porque decía mi mamá que era muy inteligente. ¿Para qué compra varios números pero te queda más uno solo? Ey, déjame ver, déjame ver. Puta. Ey, como yo me gane esa vaina, son 10.000 millones. 9.000 millones te voy a dar en Pazú. Los otros 1.000
Probaste el bazuco y te recuperas, pasaste esa experiencia.